Yeah, magkano yung galon nyo na dishwashing ya? Dishwashing ya, galon, 140 lang ya. 140. Ano yung dalawa ya? Dalawa, 280 dalawa ya. 280 lang. Yung 1.5 ya, magkano ya? 1.5. 1.5, 55 lang ya. 55. 55 yung 1.5. Yung 1 liter ya, meron ko ya? 1 liter. Ayan, meron. Ano lang, 40 lang. 41 liter. 40. Maliit na lang ya, meron kaya? Maliit na lang. Yan, maliit. Maliit. Meron. 20 lang. Ito, kuya. Yeah, tigyo ya. Kala ko, ano na, galon ng bilhin. Maliit lang pala.